Club Junta, building better Africa. Mulibanji ya Malawi konse kumene muli ine wano wachibale weniweni nditu mzanu Club Junta. Lero tati tilankhuleko ziwiri zitatu zimene zili pa tebulo pathu. Mkatikati mwa sabata zapitazi kuli nkhani imene ili mkamamkama, ndipo nkhani yonso yakhala ndithu ikukambidwa ndi ma-activist ambiri. Ndipo Boni Kalindo alankhuliraponso ndithu zomwe zikuonetserabe kuti ayi Boni Kalindo iyayi walimba mtima kuti iyayi ndi munthu mmodzi amene wachilimika kuti afuna aziyimirira Amalawi, funa chilungamo chidzibwera poyera chisamabisale iyayi. Tsono nkhani yomwe ndakubweretserani apa ndi imene anayishosha Boni Kalindo, the DC. Iwo watu amakamba za nkhani yokhuzana ndi apolisi okwana 6 omwe anazagamulidwa kuti akakhale kundende amene wawa ndithu panali pa 28 February 2025, that is last year. February 2025 anagamulidwa kuti amene wa akakhale kundende, ndipo mwa apolisi 6 amene wa awiri not awiri komano mmodzi anagamulidwa kuti amene akakhale kundendeko kwa zaka 6, pamenenso wina anagamulidwa ndithu kuti akakhalako zaka 18, ndipo mmodzinso wina not mmodzinso komano ena 4 amene anasalapo onsewo anagamulidwa kuti akakhalako zaka 15. Potengeranso ndi ma statement amene anafika pa bwalo la milandu kuti mmene zayenderamu nawo majaji anaona kuti nkufunikira kuti kundendeko akakhaleko motero. Tsono apolisi amene tikuwanenawa ndi ati kodi? Apolisiwa ndi amene tikuwanenawa ndi aja omwe anapezeka ndi mlandu okupha munthu yemwe anali kale mu selo. Munthu anamugwira, ndipo atamugwira munthu anagwidwa pa 18 February 2019. Analoyesedwa ndithu mu selo pa mlandu opezeka ndi amamuganizira kuti anasowetsa munthu kapena kuti mnyamata wa khungu la chialbino. Ndipo mnyamata ameneyi kusowa kwake munthu amene ankaganizidwa ndi yekhayo basi, yemwe mkuluyu dzina lake ndi Blair Lule. Ndipo Blair Lule atalowa mu selo kunapezeka kuti apolisi anamupha Blair Lule ali mu selo muja. Ali mu selo muja Blair Lule anaphedwa. Ataphedwa Blair Luleyo, nkhani inayamba kufufuzidwa. Achibale a Blair Lule anayamba ndithu kudzuka. Izi zinangowonesera kuti munthu uyu ngati akuphedwa atapezeka ndi mlandu kuti akuganizidwa kuti wasowetsa munthu wa khungu la chialbino, apolisi ndi kumupha. Kodi zimene apangazo si njira imodzi yofuna kubisirapo umboni? Yankho inali yes, kunali funa kuti abise umboni. Ndeno tiye tione chomwe chikudzutsa nkhani ndi chani, kuti munthu anagamulidwa kale kuti basi apolisi onsewa amangidwe akakhale kundende zaka zosiyana. Nkhani ikudzutsidwanso chifukwa choti apresidenti amukhululukira munthuyo, noti munthu komano anthuwo fuka alipo okwana 6 nali apolisi onse. Anthu onse 6 akhululukiridwa atangogwira ndende yawo kwa chaka chimodzi. Anthuwa akhululukiridwa. So now Boni Kalindo ndi pamene akubwera poyera ndikuzapempha kuti boma mophatikizana ndi apolisi mubwere poyera mufotokoze chifukwa chenicheni chimene chapangisa kuti anthu awawa asagwire ndende yawo nthawi yayitali ndi kukhululukiridwa. Ndondomeko zimene zatsalidwa ndi ziti
kuti anthu amene wawa akhululukiridwe. Chifukwa kukhululukako umu si mmene anthu amaganizira kuti zingachitike zinthuzi. Si mmene anthu amaganizira kuti zingayende chonchi. Ndeno akuonekaniwa kupempha kuti abwere poyera a president komanso makamaka mkulu woyang'anira zachitetezo mdziko lathu lino abwere poyera adzafotokoze kuti ndi chifukwa chani apolisi 6 omwe anapha Blair Lule, munthu amene amaganizidwa kuti anasowetsa mnyamata wina wa khungu la Albino, anthu amenewa akhululukiridwa. Njira zake zimene zatsalidwa ndi ziti. Ngati mungamvetsetse za nkhaniyi mutha kuona kuti pali zinthu zina zikungobwereratu poyera kuti fotokozera kunena kuti ndende zathu zimene tinazo kumalawi kunoko ni ndende zomwe anakonzera anthu osauka afe basi. Fuwa si zanomo anthu oti akamudwa akhale zaka 20 wina 15 wina 18 angogwira ndithu loko chaka zosina kwani ifuwa anagamulidwa ndithu mlandu wawo anagamulidwa pa 28 February. Mlandu anagamulidwa pa 28 February 2025 which is last year. Panopa sikunafikeso mu February mwe. Anthu asanakwanise chaka ali mndende. Koma apa akhululukiridwa. So ndaona ndithu anthu ena akulankhulanso ameneko monga amipingo akusakaso kudziwa kuti zayenda bwanji, ngakhalenso gulu la Albino Association nayonso akufuna kudziwa kuti chachitika ndi chani kuti anthu amene wawa akhululukiridwe. Ni njira ziti, ndondomeko zake ziti zimene zatsalidwa kuti anthu akhululukiridwe. Akupempha kuti boma ibwere poyera izafotokoze zinthu zimene agwiritsa ntchito kuti zitere. So now fanu sireni video iyi muonere zimene walankhula Boni Kalindo zokhudzana nkhani imeneyi. Kenako tipitirize mumve bwinobwino zimene akulankhula Boni Kalindo kuti tione kuti tingazijaje bwanji. Boni Kalindo akulakwisa kapena akuwondola. Boni Kalindo akumveka modumidwa kapena ayi. Ineyo kumbali yange ngati mzika ndikuti ayi Boni Kalindo limene akulakwitsapo. Era bwino lankhula ndithu funa kudziwa kuti chachitika ndi chani atiuze. Zinazo tikambira nabe koma chilungamo chiwemboyera tifotokozere para Malawi kuti chachitika ndi chani. So taona ni video. Especially Malawi police, they should come open and explain to Malawians what really happened, because muntu amene waphanzaka samakhala pa ndandanda wanthu otulusidwa what happened. So if so we are eagerly waiting kuti tidziwe kuti chinachitika ndi chani, because zikuoneka kuti kwa anthu amene ali ndi kuthekera kolemera komanso kuthekera kuti ali ndi wadziwa kumbali ya ndale amalandira ulemu ngati chonchi. Koma what about you, what about me, what about mbale wanu? So ninkhani yomvetsa chisoni pokhapokha muna iwo aboma akuzera ku Malawi police achite explain kwa Malawi. Otherwise iso ninkhani imene ifeyo tikulira limodzi ndi APAM andiso muna osazitengera bwino nkhani imene ifeso tiajoina APAM kupanga ma demonstrations pajaso mukumbukira tidapangaponso ma demonstration mbuyomu okhuzana ndi nkhani imene ifaja anthu ena amatenga Albino ngati si anthu, koma ifeyo ngati Malawi first komanso Malawi ena ife tikuwatenga amene aja ngati Malawi osakhala anthu achi Albino. So ndizombesa chisoni kunena kuti anthu amene anangokhala kundende atapezeka olakwa atuluka ndi tikufuna mansa alaso monga mene akufunira APAM. Tikafika nkhani ya funso limene afusa bwana tikudziwa bwinobwino kunena kuti kunja kuno ku Albino amasowa monga amene tanenera kale kuti anamba kusowa nthawi yakamuso kuzafika pano. Koma pali nkhani zina zimene zili zoona ndi pali nkhani zina zimene zili zonama. That is why tikufuna kuti apolisi azigwira ntchito yawo, chifukwa pali china chake chokhala ngati inu ndi ife tikubisiridwa koma tikufuna tidziwe kuti kodi ndi chani chimene chimachitika.
ndi chifukwa chani apolisi amalephera kubooleza. Inalipo nkhani ya Masambuka, munali wa polisi ina otchedwa Chikondi Chileka amene tikunena pano akuchita roti kuzomba uko chifukwa kuti amagwira ntchito ya undercover. Amalembanso malipoti onse alipo ngati mutafuna atu ankani tikupasirani munthu amagwira ntchito yofuna kuti adziwe kuti kodi amapha maalubino amapita nawo kuti. Chifukwa tikakufunsani inuyo mafunso pano kukufunsani kuti kodi mmaziwa kumene kumapita maalubino alesi akana. Koma wa polisi was doing his job. Lero li bwana akanamusambira manja munthu okuti anamutumiza kuti can you go and do the undercover job, udziwe kuti anthu amangagulisa kuti. He was arrested, he is rotting in jail, an innocent person. So ifeyo ngati ama life is sitizasekerea zimeze. That is why tikunena kuti this is not a political matter. Amene akuapha alubino sitikudziwa kuti ndi andani. Komano sinkhani ya DPP, sinkhani ya MCP, sinkhani ya Ford, sinkhani ya UDF, sinkhani ya UTM, ni nkhani ya ife Amalawi tonse tibwere pamodzi. Chifukwa muziko muno mwabwera chigawenga zimene zimabwerera ngati za ku Nigeria. Awiri serious tangokhala basi. Tizingomva kuti alubino waphedwa kuntakataka, alubino waphedwa kunzuzu basi koma kuti koma abale alubino waphedwa without finding a lasting solution. That's completely nonsense in a country like ours. Thank you. Etu Amalawi umo ndimene walankhulira Boni Kalindo mukupemphani inuyo kumbali yanu mmene mwamvera mukuti nazo bwanji. Pamenepa Akalindo akulakwitsa kuyitanisa boma kuti ibwerepo era idzafotokoze ndondomeko imene agwirisa ntchito powatulutsa apolisi okwana 6 omwe anapha munthu chifukwa pa malamulo anthu amene anamangidwa chifukwa chokupha munthu wina sakhala nawo pa ndandanda okhululukiridwa. Izi zikufunika kuti tizione bwino. Dzikoli ngati ndende ili ya anthu osauka okha atifotokozerenso kuti nafe tidziwe chifukwa zikuchitikazi zoti ena akhonza kuchimwapo. So mosayiwala pangani subscribe, share and comment. Tiuzeni kumene muli ndipo tifotokozereni experience yanu pa nkhani yangati imeneyi pamene tikupitirira ndithu kufufuza kusakasaka zambiri zokhuza nkhaniyo. Club Junta, building better Africa.